Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. As-salatu ala nabi wassalamu ala rasul asy-syafi'il abtahi wa Muhammad Arabi asy-syafi'il abtahi wa Muhammad Arabi. As-salatu ala nabi والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي ومحمد عربي الشفيع الأبطحي ومحمد عربي خير من وطئ الثرى المشفع في الورى من به حلت عورى كل عبد مذنب من به حلت عورى كل عبد مذنب الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي ومحمد عربي الشفيع الأبطحي ومحمد عربي ما له من مشبهين فاز أمته به من يموت في حبه نال كل المطلب من يموت في حبه نال كل المطلب الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي ومحمد عربي الشفيع الأبطحي ومحمد عربي أنا مفتون به طائع في قربه ربي عاجل لي به لعل يصفو مشربي ربي عاجل لي به لعل يصفو مشربي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي ومحمد عربي الشفيع الأبطحي ومحمد عربي. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'du. Ayyuhal hadirun wal mustami'un sateja jamaah majelis ta'lim tur sateja hadirin mustami'in rahimana wa rahimakumullah ngereng patan kaula sareng panjenengan sateja sami-sami ngunjukake rasa syukur dak kehadirat ipan Allah Subhanahu wa taala karena sampai saat mangken ben muga-muga saterusah patan kaula sareng panjenengan sateja tetep sami-sami kengi ngarahmatipun Allah Subhanahu wa taala terjugan kengi syafaat ipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah.
Beten kaula sareng para panjenengan sateja tantona sanajan bulan molot Kak Dinto ampon angker. Tapi semangat ka angkui as-salawat ka Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cek sampai bede angker. Cek sampai bede di budina. Artinya beten kaula sareng para panjenengan sateja tetep katipun apa abe Kak Dinto se semangat ka angkui ros-terosan as-salawat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ampun sami-sami kakali kalaban as-salawat Kak Dinto bisa dadi sebab tekana hajat. Bila ampun teka hajat, engki sobung boleh saya dadi kabungaan na aba. Karena pun apa? Karena saya hanya mahajat Kak Dinto ampun eta kapulih sareng ajunan epan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dalam hal Kak Dinto kalaban sebab as-salawat Kak Dinto bade dedebun. Saya insyaallah Kak Dinto eda buaki sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya Kak Dimah salah setong fungsi, salah setong guna, salah setong manfaat dari as-salawat Kak Dinto. Engki karena istimewanya salawat, etempang tikiran-tikiran selain, istimewanya salawat Kak Dinto bisa menjadi sebab kalwarah beten kaula sareng para panjenengan sateja dari takdir secuba nuju deka takdir sebagus. Cangkolang-cangkolanga. Misalnya naudzubillah muga tak capu takdir secuba sateja. Misalnya abek Kak Dinto takdir reki calaka sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala. Kalaban sebab as-salawat bisa jadi sebab abek Kak Dinto salamat. Abek Kak Dinto takdir reki ancor sareng ajunan Allah. Bisa-bisa kalaban sebab as-salawat abek Kak Dinto paseken, abek Kak Dinto teguh. Abek takdir reki miskin sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala. Kalaban sebab as-salawat bisa-bisa abek Kak Dinto cabut kemiskinan nah artena paringi kalaban kasugian langkong-langkong kasugian si paling penting engke Kak Dinto kasugian na atena badan kaula sareng para panjenengan sateja jukan kalikana abek Kak Dinto takdir kaangku jadi orang saya menderita kalaban sebab as-salawat Kak Dinto Allah Subhanahu wa taala bisa torjukan kobasa kaangkui menghilangkan penderitaan badan kaula sareng para panjenengan sateja tor eken te kalaban kabungaan eken te kalaban kagumpiraan eken te kalaban kasenengan satejana Kak Dinto tergantung katipun apa Allah Subhanahu wa taala ngasokani deka abek badan kaula sareng para panjenengan sateja ete waki sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhrijul abda min diwani syaqawati ila diwani sa'adah bakal keluar kabulana Allah Subhanahu wa taala batan kaula sareng para panjenengan sateja bakal keluar min diwani syaqawah dari saking dari katentuan-katentuan dari takdir-takdir secuba dari takdir-takdir semacalaka dari takdir-takdir semata seneng ila diwani sa'adah gente iyo bayi deka takdir se nyenengaki deka aba takdir se manyaman takdir se macumper takdir se maseneng langkung-langkung kasenengan lahir sareng batin Kak Dinto bisa iyo basa tejena sareng ajunan epon Allah Subhanahu wa taala idza kana yukthirus salata wassalama alayya mun pas bisa orang sekasebut bekal iyoba sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala nalekana mabenya maca salawat ben salam dak kasengko depan Rasulullah detik ketika dinto as-salawat tur asalam dak ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kak dinto satejana akan menjadi sebab bergantinya takdir coba na badan kaula sareng para panjenengan sateja au badati takdir sebagus karena ketika dinto as-salawat iki setiga dia ampun sami-sami biasa maos salawat pun apa abis saos sega dimah baik ka dinto salawat selancang salawat sepanda salawat nariyah salawat fatih salawat syifa
Sholawat azimiyah tur sama cuma gak dinto bekenancen si sholawat azimiyah gak dinto. Jadi bahkan sampai sholawat si cukup panda. Allahumma sholli ala Muhammad. Siapa ndak boleh? Sallallahu ala Muhammad. Iki yang pun tak kening papandai boleh gak dinto. Bila ampun pas papandai boleh, iki tak dadi sholawat boleh. Pasti baca Allahumma sholli malolo. Allahumma sholli, Allahumma sholli, Allahumma sholli. Iki tak dadi sholawat gak dinto. Iki tetap dadi doa. Tetap dadi doa. Saking gak dinto tak bisa ereken sebagai sholawat dekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa boleh pas langsung pas nyebut asmana Rasulullah Muhammad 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 Muhammad. Dan itu juga tak bisa inilai sebagai sholawat. Saking boten kaula sareng para panjenengan saja nalikana mireng nalikana ngiding asmana Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut kak dinto ya saking secara langsung dan kaula ngucapake dinto wajib bagi ka angkui mau sholawat. Sanajan asmana Rasulullah saya sebut tak kalaban bentuk, tak kalaban sirat sholawat. Misalnya merengaki dadabun. Muka-muka sami-sami narima sholawat dari Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Kak itu kan kalimat nyebut asmana Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kak itu juga parenta aki ka angkui mau sholawat. Ben kak dinto parenta kak dinto beni perak parenta malolo bahkan Allah Subhanahu wa taala tibi as-sholawat daka Gusti Kanjeng Nabi Muhammad kakasehipun sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Kalaban as-sholawat juga kak dinto bisa menjadi sebab inyoon naki sapora istighfar raki sareng para malaikat. Banyak riwayat-riwayat saya nyarita aki. Ya ampun petong polo ibu malaikat. Bodoh se sampai 10.000 malaikat sinyoon naki saporana peten kaula sareng para panjenengan sateja. Kak dinto bade riwayat boleh hadis Rasulullah se riwayat aki sareng sahabat Amir bin Rabi'ah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada buaki man shalla alayya salatan sapa-sapa orang si maca sholawat dak kasengko salatan sakalian maca sholawat sakalian ampun apa mak pas contoh kicek sakonikna iki karena apa ring kesempatan boten kaula sareng para panjenengan sateja ka angkuy maca sholawat walana den kaula sekut matur mun niat nyak banyak geluk deng sakadang berak tebe niat malolo tak kacapok mun pas niat nyak banyak geluk dinalah singkok dekik malam bila lah as-salat tahajud marina maca as-salawat 1000 kali. Iki niat. Mun bolana kan niat bagus, kan niat baik oleh ganjaran. Saking cek berak laju niat manono. Ya ento was ngangkui akal lah solok. Ngangkui akal lah solok cukup niat. Eling. Jadi as-salat 5 waktu tak ampu ko saya lakuh. Sepenting cukup ingat dak keajunan Allah. Yang kui agak solok pelka ki nginum ngalak gelas malolo. Jadi ketiga dinto. Siapa-siapa orang si maca sholawat dek kasingko sakalian. Kak dinto sakalian beni artinya pas isoro maca sakoni. Sakalian, engki sakalian paling sakoni nah. Ibanya itu 30 kali, ibanya itu 100 kali. Jadi 500 kali, jadi 1000 kali. Pun apa boleh pas sampai kuat dalam sehari 10.000 kali misalnya. Luar biasa Kak Dinto. Si asolawat sekalian dak ka Rasulullah sallat alaihil malaika. Maka para malaikat asolawat kian dak ka orang seka sebut. Solawat te malaikat iki Kak Dinto istighfar. Nyoonaki saporana baten kaula sareng para panjenengan sateja dak ka ajunan ipun Allah Subhanahu wa taala. Bakal asolawat bakal nyoonaki sapora para malaikat dak ka ajunan Allah atas dosa-dosana baten kaula sareng para panjenengan sateja kama shalla alayya padana banyak nabi tongan na sholawat ta orang seka sebut dak kasengko artinya baten kaula sareng para panjenengan sateja as-sholawat 100 kali
Iki malaikat juga nyokona kisapora dek keajunan Allah. Iki 100 kali. 1000 kali, iki 1000 kali. Nagana eden ka dinto pasti terus lagi fal yuqallil min dzalika. Maka dina taka apa sakoni. Pasakoni bae. Ide lemaja solawat jariah. Atabana auliyaktur. Atabana apa banyak. Ketika dinto ada kose target harus sekian. Kita ada target ide lemaja solawat secara umum engki mana bilakar eka hajat maca solawat Jibril. Karena solawat Kak Dinto mana bisa dengan target tertentu tidak bisa disebut sebagai solawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Dibaca 1000 kali. Ketika Dinto ampun ikocak, bisa enyamai kalau ben sebutan solawat Jibril. Iki mana Nabi maca 100 kali, iki tak bisa disebut solawat Jibril. Sanajan bacaanna pada. Fal yuqallil min dzalika. Dina taka apa sakone dalam maca salawat jariah auliyaktur. Ataba nafas pabanya. Sakone banyak kak dinto bakun. Eka rasa nyaman dak ka aba. Eka rasa nyaman nang itunya. Langkung eka rasa nang alam akhirat. Juga dadi panyamanan dak ka aba. Nalekana aba kak dinto beda nang alam kubur. Jadi ketika dinto hikmat as-salawat. As-salawat. Karena pun apa? Karena kalau benar as-salawat Kak Dinto juga insya Allah batan kaula sarang para panjenengan saja akan menjadi hamba, akan menjadi kabulan Allah Subhanahu wa taala. Saya senang asyukur dekah ajunan ipon Allah Subhanahu wa taala. Mana bi tak senang asyukur engki nyoon dekah ajunan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ja'alna minasyakirin. Ya Allah patatiaki abdina ya Allah patatiaki dalam golongan na orang-orang saya senang asyukur dak ka ajunan. Nang itu ana berjanji kak dinto pada Allahumma ja'alna li alaika dzakirin wa li na'maika syakirin. Allahumma ja'alna li alaika dzakirin. Ya Allah, patatia ki abdina kak dinto li alaika dzakirin. Orang patatia ki abdina teti orang-orang selaku ingat dak ka paparing ajunan. Dek kanikmatan na ajunan. Wali na'maika syakirin. Benda kanikmatan na ajunan juga abdina bisa syukur. Antara ala ben na'ma kak dinto. Ala ben nikmat. Kak dinto sami-sami kanikmatan. Saking kanikmatan katipun apa? Ala kak dinto kanikmatan si arupa bentuk nabatan. Tanang kak dinto termasuk ala. Nakma epon, kanikmatan epon, tanang iki bisa ipa kuli, bisa ipa gunaake ka angkui kaputuan. Mata, dua mata kak dinto, ala, paparing dari ajunan Allah. Nakma epon dari mata kak dinto, iki jangkolang bisa ipa ngabos. Kopeng kak dinto ala, perenga. Nakma epon kanikmatan dari kopeng kak dinto. Iki bisa ngiding dak kapan ponapan se lakar sakotuna ika iding abe. Jadi bodona boten kak dinto bungkul lah boten kak dinto aropa aki ala aropa aki kanikmatan dari ajunan Allah Subhanahu wa taala. Gunana engki kak dinto se gocak nakma aropa aki kanikmatan. Andi soko na kak dinto juga ala paparing dari ajunan Allah. Nikmat dari soko kak dinto engki bisa baca. Cek patah balik. Pas tanangnya si jalan sokone si palembay. Nah. Jadi kak dinto tak nyokore. Panapanya mana? Tak nyokore dek kak. Pan se takdiraki se tantoaki sarang ajunan epon Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ja'alna li alaika dzakirin wa li na'maika syakirin. Karena apa? Engki tantona kalau bentuk cuan sopaja buatan kaulah sarang para pancingan saja termasuk mimman yastaujibu syafa'atah terus pada dia orang se tetap bagi ka angkui ngaule syafaat epon Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mimman yastaujibu syafa'atah wa yarju rahmatahu wa ra'fatah. Ben
abek kak dinto supaya bisa ngarep rahmat ipon Allah Subhanahu wa taala. Turjukan kabelasan ipon Allah Subhanahu wa taala. Kan kak dinto juga bisa diartikan kabelasan na Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi karena sifat-sifat ipon Allah Subhanahu wa taala juga bisa eka sifat manusia. Bisa hetero kaangkui epa dadi sifat manusia. Saking tantona bakun tak kira pada. Pangani sera Allah Subhanahu wa taala engki tak kira pada mun banding ban pangani sera boten kaula sareng para panjenengan sadaya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kak dinto arofaaki ureng se lebih ngani sere umat dah lebih ngani sere boten kaula sareng para panjenengan sadaya banding tembeng ngani sere deka keluargana. Bahkan tempona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kak dinto atinggal kak dinto se pariksani kak dinto se sebut se dabuaki beni nyebut asmana rajina beni nyebut asmana trapotrana. Tapi Rasulullah berpesan as-shalah as-shalah saya ngai jaga salat an-nisa an-nisa ittaqun nisa. Saya ngastete dalam urusan bebinian. Patako dalam urusan bebinian. Maksudnya patako dek kaajunan Allah Subhanahu wa taala dalam masalah ngatur kaum bebinian. Karena dalam salah setong dadabun lain kak dinto dabuaki. Jek saking ningi alam dunia kak dinto manusia lalaki malolo artinya tak ada bebinian. Kak dinto ngoreng cek saking bakal masuk surga saja. Jadi cara perhitungannya orang laki kak dinto bisa masuk neraka engki tergantung katipun apa dalam ajaga dalam araksa kaum bebinian ketika dinto engki kaum bebinian aropa aki orang aropa aki makhluk se paringi kakempangan dalam satu jana sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala. Rolia kenjaran si raja kempang. Itu ben lalaki mibak amalaratan sakoni. Saka dinto jukan sa felika, rolia tu sa si raja. Niki kempangan boleh kaum bebinian. Bahkan bebinian kak dinto pitena ben lalakean bisa ngaulai dosa dari bareng seta eka pangrasa. Pita ben lalakean. Bada bebinian. Pas oneng-oneng dari situng kenengan beda lalaki sebeni muhrim ngabes dek ka babini kak dinto. Otomatis babini na kak dinto sana jenta apa ngerasa cek iya bes kak dinto juga oleh dosa. Sana jenta apa ngerasa pun apa boleh pas genteng pancing. Pun apa boleh pas sampai diskedesan mata, main mata. Pun apa boleh pas sampai berkode-kode tertentu. Nah, jadi kak dinto ini lain boleh cari tanah. Mun lalaki dalam hal iya bos mun babinian si bani mahram tak oleh dosa punten. Mana bila kan tak ngaunengi. Mun ngaunengi engki tuli menghindar. Mun tak menghindar pasti torot sakali tina rama iya bos ko engki devana pada. Jadi ketika dinto. Jadi bila ampun abek kak dinto tak bisa arak sadeka abek tak bisa arak sadeka orang-orang situ di tanggungan na abek. Kak dinto eka kabater raki abek kak dinto juga akan terjerumus. Padahal batan kaula sarang para panjenengan saja se eka teruwe dia golongan na umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam se istimewa. Allahumma ja'alna min khiyari ummati. Ya Allah, tetia ki abdina saja ya Allah min khiyari ummati dari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam se terpilih, se istimewa. Se panapanya mana? Se utama. Tembang orang-orang selain. Umat Rasulullah baik ampun utama, ampun istimewa, ampun eka tampurui sarang para nabi.
Malah ki terus dia orang yang paling istimewa di dalam orang yang istimewa. Terus dia orang yang paling sempurna nengi kendenganna orang-orang yang sempurna. Ketika dento. Terus dia yang paling bagus nengi kendenganna orang-orang yang bagus. Kadinto saya katerwe beten kaula sarang para panjenengan sateja. Wahsyurna wadam fi zumrati. Ben pakumpul lagi abdina ya Allah. Wadan ku laku nengi hari kiamat fi zumrati. Dalam golonganna orang-orang saya seneng dak ka Rasulullah. Rasulullah kak dinto aropa aki. Rasulullah kak dinto seneng dek ka orang-orang saya panapanya mana? Di dalam keadaan miskin. Dalam salah setong doa Rasulullah, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Jawabna Rasulullah, ya Allah, paudi aki abdina dalam keadaan miskin. Ben, pamati aki abdina cukan ya Allah. Dalam keadaan miskin. Wahsyurna fi zumratil masakin. Ben pakumpul lagi abdina cukan kalaban golongan na orang-orang saya miskin jawabna Rasulullah. Kak dinto mungkin satu-satunya doanya Rasulullah saya tak bengal ia malaki peten kaula sarang para panjenengan saja. Setan kaula tibi bengal engki tak sapaneka. Ki beda mun nagian. Tak lah cuba ngalah doa ya Allah pamiskin ki abdina ya Allah tak bengal kian. Orang moning panjenengan me tak bengal juga. Dan kaula bengal lah sakak dinto. Engki beda bengal lah sakoni doa. Tapi mak semak, nyaman aku nak semak, engki tak pada. Ya Allah, pamalarat ki abdina ya Allah. Jadi itu doa nak kaula tibi. Pamalarat ki abdina ya Allah. Manabi kalaban kekembangan pas abek kak dinto jauh dari ajunan. Nah, cara kasarnya, ya Allah, pamalarat ki abdina ya Allah. Mun pas kekembangan teti sebab abek jauh dari ajunan. Nyon malarat, mun pas kembang kak dinto teti jauh nada ka Allah. Tiga dinto. Panika guna bangal lah kau tak lesuni anu na. Pakun beda mun aja. Tiga dinto. Reng mek beda saya ngamal lagi ya. Iya tore. Karangan na kaula panika. Pamiskin lagi abdina ya Allah. Mun pas sakirana kalaban soki teti sebab jauh dari ajunan. Minta kamiskinan lakar dak kajunan Allah. Mun beda mun nakian. Mun pas kasokian ada tiaki abok jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Tiga dinto. Tak bengal saya tak nambah 6 mun di budina tak bengal kian. Saking rep nyerep ampun rek kenapa nah. Jadi nyereng gak dinto ka doa mana bi lakar ngamal lagi ya. Mun ngamal lagi saya langsung dari Rasulullah mi tak bengal, tinggal saya dari kaula mani ka peleka. Nah, teti ketiga dinto. Wastamil alsinatana fi madhihi wa nusratihi. Wastamil alsinatana. Ben saking pa'alako pakuliaki lisan-lisan abdina ya Allah fi madhihi dalam muji deka Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoon dak kajunan Allah sopaja lisan nafatan kaula sarang para panjenengan saja seneng muji deka Rasulullah. Kalaban cara pun apa? Kalaban mabanyak maca sirah nabawiyah, kalaban mabanyak mau salawat, kalaban mabanyak mau zikir. Iki langkong-langkong zikir saya arafah salawat. Kadinto termasuk muji dak ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wali anta misbahus suduri sallallahu ala Muhammad
Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Safiyullah. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun anta badrun ajunan ya Rasulullah. Syamsun terakna ateraan ben are. Anta badrun ajunan juga terakna alabian ben terakna bulan purnama. Apa mak iko cak terakna Rasulullah kak dinto. Ateraan kala ben terakna are. Gila kar sakak dinto kenyataan. Beni dalam parepesan pole, beni dalam sesemonan pole. Rasulullah rakar ateraan ben are di dalam kehidupan nyata. Di dalam kehidupan nyata. Bila alo mampah cangkolang-cangkolang ngaajelan Rasulullah kak dinto. Terak na are sobung jang bajangan na karena pun apa? Are kak dinto todus kak angkui ajang bajangi dek ka Rasulullah karena lakar todus sah engki karena lakar boleh tak bisa na karena Rasulullah ateraan ben are. Anta badrun kan dinto apa mak pada sebut terak na are si panas juga terak na bulan si macelep benih perak macelep dak kabetan tapi juga bisa macelep dak kabatin. Ketika dinto anta nurun fauqa nuri ajunan ya Allah ajunan ya Rasulullah nurun aropa aki cahaya fauqa nuri yattasanna cahaya umat da ajunan ya Rasul kak dinto nengi sesama sabengsana para nabi ben sabengsana manusia cahayanya Rasulullah kak dinto unggul di atas mereka semua engki bakun cak penting aki ben cahayanya Allah engki bakun tak pada bakun lakar lebih istimewa, lebih bagus cahaya ipon Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang-orang golongan sebelah, orang-orang golongan Wahabi kak dinto kan tak anda isora mulot polana di antaranya beda cak ocak anta nurun fauqa nuri. Pas iangkep nur Rasulullah kak dinto iangkep pas kenapa iangkep atengkian ban nur ipon Allah cak nasi pemahaman orang-orang Wahabi. Kak dinto cara paritungan namun contoh lagi ya tiga dia nengi salah setong sekolahan beda murid saya paling pinter sehingga menjadi teladan. Nah, bila jadi teladan otomatis jangan si akal kak dinto kan. Aropa aki murid saya paling pinter eventing basera. Eventing ban murid-murid saya lain. Masa pas polana teladan iko cak apenteran ban guruna. Masa polana teladan pas iko cak apenteran ban kepala sekolahna. Masa polana teladan pas iko cak penteran ben pengasuh pesantren nah. Jadi ketika dinto cek saking akiasan nah. Si kocak paling pinter, murid paling pinter, banding murid-murid selain. Nah, kita pun tak kira bisa. Gelu wana cara paritongan akal. Karena kak dinto bertahap. Gelu cara paritongan akal. Pada saat menjadi teladan, engki pun tak kira bisa mengungguli. Deka orang-orang saya sebut deka guru nah, deka kepala nah, deka pengasuh nah, atau sama macam. Tak bisa ketika dinto. Ini ketika dinto juga cahaya ipon Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kak dinto mengungguli terhadap cahaya sesamanya. Cahayanya para nabi, cahayanya para aulia, cahayanya para sahabat torsama cemah torsatu jana. Kak dinto tetap lebih unggul cahaya ipon Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Fika qad ahsantu dhanni ya basyiru ya nadhiru. Fika ya Rasulullah. Cuma dek keajunan ya Rasulullah. Qad ahsantu dhanni ongku abdina. Andi panyangkah, andi pangarap si fokus. Fi annaka syafi'un li indallah. Cek saungkuna ajunan ya Rasulullah. Syafi'un si bekal aparing syafaat. Si paringi eti sareng ajunan Allah Subhanahu wa taala ka angkui aparing syafaat dak ka abdina dak ka umat epon ajunan. Ketika itu syafaat Rasulullah juga berdasarkan izin dari
ajunan ipun Allah Subhanahu wa taala. Kenapa pas yang ke pertolongan Rasulullah akuatan sareng pertolongan Allah engki pakun tak kening ukur. Tak kening ukur mana bi ipun dengnya kia sareng ajunan ipun Allah Subhanahu wa taala. Ya Basyiru. Duh, manusia si paling sempurna. Se abekta kabar gembira, abekta kabar kabungaan. Absyirli bil jannah. Paringi kabar gembira deka abdina ya Rasul bil jannah kalaban swarga. Wal afwi torjukan ben pangapuraan wal maghfirah torjukan pengampunan. Ya Nadir, duh ya Rasulullah. Manusia sih paring edan deka abdina. Paring edan bi hukmillahi azza wa jalla. Kalaban hukum-hukum ipun Allah Subhanahu wa taala. Sekali mah hukum-hukum ipun Allah Subhanahu wa taala diperingatkan kepada kita oleh Rasulullah an iqabihi dari siksaan-siksaan Allah Subhanahu wa taala wa adzabihi terjukan dari siksaan-siksaan. Baik dinto bisa-bisa siksaan secara zahir terjukan juga siksaan secara batin. Baik siksaan nang itunya, siksaan nang alam kubur, langkung-langkung nyoon salamet dari siksaan nang alam akhirat. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Nah, mila dari Kak Dinto, Kak Angkuy abe Kak Dinto. Kenapanya mana? Sopaja bisa nampak. Sopaja bisa nampak atas kefokusan seekalaku. Karena Kak Dinto samangkin ampun depak kacemanna. Depak kacemanna foton kaula sarang para pancenan sateja parlo Kak Angkuy menampakkan panponapan kefokusan seekalaku foton kaula sarang para pancenan sateja. Engki kalau berniat, kalau bentuk tujuan, cek sampai kaliru niat. Kalau bentuk tujuan, sopa aja kefokusan seekalaku abe Kak Dinto bisa ditiru sarang orang lain nang ngalai. Jadi betul kaulah sarang para pancenan saja jangan langsung beranggapan positif ujar yang ngalakoni kefokusan dilakoni banyak na orang mek saking ibir mek Kak Dinto kian mek saking ibir mek saking terreposi orang engki Kak Dinto separlo ikang stete sarang aba cek sampai niat dagi Kak Angku terreposi orang tapi niat dagi sopaja kefokusan seikalaku aba sopaja bisa etero sarang orang lain. Buka emas saya ngalakoni kefokusan Kak Dinto galako banyak na orang papadang ka orang ataupun apa dirahasiakan engki Kak Dinto tergantung cara paretonganna mun pas sakirana akan menimbulkan rasa ria engki tinggal disamarkan saja mana bisa kirana akan menjadi sebab di orang lain bisa nyontoh dek ka aba ngereng ditampakkan Kak Dinto saja nak abali dek kan niat masing-masing karena betul kalau sarang para pancenan saja dari Pansaponapan Bekto Seta Pongkor sempat dihebohkan adanya pertentangan dari beberapa penceramah. Si penceramah Paneka mengatakan menyantunan anak-anak yatim. Begilah juga orangnya. Cek kok sini sampai dipublikasikan. Niser nak anak yatim mah. Eta ngale orang sabanyak nah. Katon nispa. Kenapa Kak Dinto kalero? Pun tentak kalero. Terus yang selainnya dinampakkan karena apa? Amal kefokusan Kak Dinto ngiring ditampakkan supaya bisa menjadi penyemangat dek ka orang lain Kak Angku ini roda ka kefokusan. Jika dia masih kalero engki pada tepak, saya papadeng tepak. Saya pasamar juga tepak. Saya tak tepak katipun apa? Engki saya tak apa? Itu dek anak-anak yatim Kak Dinto. Sanajan tak bentuk engguna tak positif dosa. Saking cara paretonganna lagi banyak manfaat-manfaat. Saya bakal kau leba abaan batan kau sarang para pancenan saja di dalam menyantuni anak yatim. Jadi tak heran Syekh Abdul Hasan Asyadzili Kak Dinto ada buaki. Aklinu bi ta'atikum. Bapadeng tampakkan bi ta'atikum. Bentuk-bentuk kataatan nada keajunan Allah Subhanahu wa taala. Tampakkan dak ke orang lain.
Iki ditampakkan, bisa ditampakkan secara langsung atau ditampakkan melalui media. Jadi Kak Dinto juga akan menjadi media dakwah. Jadi Kak Dima, mana bi cuma ditampakkan secara langsung, engki cuma bisa iolati orang-orang saya ngulati. Tapi mana bi ditampakkan kepada media, engki Kak Dinto bisa-bisa juga akan cakupannya lebih luas. Dan kemungkinan orang-orang saya bakal nero, insya Allah bakal abanyak. A'linu bi ta'atikum li'ubudiyatikum. Terutama dalam masalah ibadah nabak nagapi. Kataatan nabak nadak keajunan Allah Subhanahu wa taala. Ibadah nabak nadak keajunan Allah Subhanahu wa taala. Parlo kian naga aku ipatampak kama yatadhaharu ghairukum bil ma'asi. Cek sampai kalah ka orang-orang lain se bengal menampakkan kemaksiatan. Karena kemaksiatan Kak Dinto juga banyak saya ditampakkan. Orang ala dosa, orang ala maksiat. Kak Dinto banyak juga saya ditampakkan bentak arah satu dos. Masa abek ngalakoni kefokusan pas dosa. Tiga-tiga Dinto cara paretonganna. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Mungkin cukup sakoni bisa was pamator. Malar muka si sakoni Kak Dinto bisa setia manfaat siraja. Mungkubatan kau letorjukan para pancingan saja. Kurang lebih nanya maaf saja saya leras Kak Dinto murni dari ajunan evan Allah Subhanahu wa taala. Ben sateja sekalero Kak Dinto murni dari kabutuhan nafatan kaula tibi. Muka-muka sateja nah sami-sami kengi ngapangapuraan, kengi ampunan dari ajunan evan Allah Subhanahu wa taala. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.